wers I fynd, diolch byth. Dwi wedi blino'n lan heddiw. Dwi wedi cael mathemateg, hanes a gwyddoniaeth. Mae'n gas gyda fi ddydd Iau. Dwi wedi cael bore braf, celf, technoleg ac wedyn mathemateg. Ond oedd Mr Rogers yn absennol. Rwy ti'n lwcus. Fi'n cytuno, mae eisiau amserlen gwell, llai o bwysau a mwy o amser i ymlacio gyda pethau fel cerdd, celf a chwaraeon. Dydy celf ddim yn pwnc academaidd yn ôl dad. Chwarae gyda lliwiau ydy celf. Beth am chwaraeon? Rhaid i bawb wneud chwaraeon bob wythnos. Ie, fi'n cytuno. Mae cadw'n ffit yn bwysig. Yna pan mae chwaraeon yn bwysig. Mae ffitrwydd yn broblem ymysg pobl ifanc heddiw. Felly mae gwersi chwaraeon ar y cwricwlwm ysgol yn syniad da. Dwi'n cytuno gyda ti. Ond dydy pob gwlad ddim yn cytuno gyda ni. Dydy pobl ifanc America ddim yn gorfod wneud gwersi chwaraeon. Opsiwn ydy chwaraeon. Wel, bydden nhw'n cael problemau. Mae pethau'n wahanol iawn yn Rwsia a China. Mae ffitrwydd yn bwysig iawn fyna. Mae addysg yn bwysig yno. Mae'r ysgol yn dechrau am 8 y gloch y bore bob diwrnod. Dim diolch. Ond mae ffitrwydd a bwyta'n iach yn bwysig. Dwi'n astudio technoleg bwyd a dwi'n coginio cacennau a bisgedi yn aml. Fi'n gwybod, beth yn mynd i gael gwersi coginio bwyd iach yn lle addysg rhyfeddol? Gwych. Bydd dysgu coginio yn helpu cyn mynd i'r coleg. Wel, yn fy marn i mae addysg rhyfeddol yn bwysig. Gallwn ni ddysgu wersi bwysig. Mae bwdiaeth yn dysgu ni i ofalu am y byd, neges Gwrw Nanak yw bod pawb yn gyfartal, ac mae Crist yn dysgu ni am bwysigrwydd teulu a ffrindiau. Wel, mae gormod o bynciau ar yr amserlen nawr beth bynnag. Pwynt da. Un wers I fynd, diolch byth. Dwi wedi blino'n lan heddiw. Dwi wedi cael mathemateg, hanes a gwyddoniaeth. Mae'n gas gyda fi ddydd Iau. Dwi wedi cael bore braf, celf, technoleg ac wedyn mathemateg. Ond oedd Mr Rogers yn absennol. Rwy ti'n lwcus. Fi'n cytuno, mae eisiau amserlen gwell, llai o bwysau a mwy o amser i ymlacio gyda pethau fel cerdd, celf a chwaraeon. Dydy celf ddim yn pwnc academaidd yn ôl dad. Chwarae gyda lliwiau ydy celf. Beth am chwaraeon? Rhaid i bawb wneud chwaraeon bob wythnos. Ie, fi'n cytuno. Mae cadw'n ffit yn bwysig. Yna pan mae chwaraeon yn bwysig. Mae ffitrwydd yn broblem ymysg pobl ifanc heddiw. Felly mae gwersi chwaraeon ar y cwricwlwm ysgol yn syniad da. Dwi'n cytuno gyda ti. Ond dydy pob gwlad ddim yn cytuno gyda ni. Dydy pobl ifanc America ddim yn gorfod wneud gwersi chwaraeon. Opsiwn ydy chwaraeon. Wel, bydden nhw'n cael problemau. Mae pethau'n wahanol iawn yn Rwsia a China. Mae ffitrwydd yn bwysig iawn fyna. Mae addysg yn bwysig yno. Mae'r ysgol yn dechrau am 8 y gloch y bore bob diwrnod. Dim diolch. Ond mae ffitrwydd a bwyta'n iach yn bwysig. Dwi'n astudio technoleg bwyd a dwi'n coginio cacennau a bisgedi yn aml. Fi'n gwybod,
Beth yn mynd i gael gwersi coginio bwyd iach yn lle addysg grefyddol? Gwych. Bydd dysgu coginio yn helpu cyn mynd i'r coleg. Wel, yn fy marn i mae addysg grefyddol yn bwysig. Gallwn ni ddysgu wersi bwysig. Mae bwdiaeth yn dysgu ni i ofalu am y byd, neges gwrw nanak yw bod pawb yn gyfartal, ac mae Crist yn dysgu ni am bwysigrwydd teulu a ffrindiau. Wel, mae gormod o bynciau ar yr amserlen nawr beth bynnag. Pwynt da.